Danby ar gic. Y peniad I lwybr Toby Jones, mae hwn yn chwaraewr chwym ac mae wedi cael ei lorio gan Mike Pearson a'r dyfarnwr yn dynodi cic o'r smotin a be mae Bryn Markham Jones yn neud yn fan hyn. Esyn nhw gwoced ar garden goch I Mike Pearson. Carden goch am rwystro cyfle clir I sgorio. Caicona lawr I 10 dyn. Hart yn methu'r nod. O fe sgoriodd Hart 2 gol o'r smotin yn erbyn Caerfyrddin. Methu yn erbyn Caicona. Mark Williams a Danny Taylor. Gwaith da gan Danny Hughes. I gyfeiriad Toby Jones. Na chi gyffyrddiad! Ac fe ddyle Mark Williams o wedi sgorio I roi Llandudno ar y blaen. Ond pob clod i'r golwr Danby. Owen yn lledu'r chwarae. Ac yn dod o hyd I Callum Morris. Heibio I Hart yn rwydd. Wild! Yn erbyn ffram y gol. Symudiad gorau Caicona. 10 dyn sy'n ganddyn nhw wrth gwrs. John Danby I glirio. Peniad nerthol gan Mike Williams. Horan. O'n greu swanach o bethau. A Toby Jones yn manteisio i'r eitha. Mae Llandudno ar y blaen yn erbyn 10 dyn Caicona. Gol gyntaf Toby Jones y tymor yma. A 20 munud ar ôl ar y cloc. Smonach llwyr, y peniad yn rhy gry i'r golwr a Toby Jones yno. Dix. Chwilio am gymorth. Ffigiad bach da gan Toby Jones ac yn ei derbyn I nôl. Ond I ergyd yn syth ar Danby. Ond mae Toby Jones wedi bod yn fywiog eithriadol yn ystod y gêm yma. Danby yn uchel. Sio'r peniad. Hughes. Cic a chwrs i'r eilydd. Ilesanmi. A mae e'n gynt na Phillips. Nawr te, Ilesanmi. Mae e'n chwilio am gymorth. Mae'r cymorth yn cyrraedd yn ergydio ac unwaith eto Danby yn arbed gyda'i goesau. Ac o'n I bai am Danby, mi fydde'r triffwynt yn gwbl ddiogel erbyn hyn. 3 gêm, 3 buddugoliaeth enfawr. Mae rai bod chi'n hapus iawn efo sut mae'r tymor di fynd. Odw, great start i ni. Great start, but y game's galed I dod. So, fi edrych I gael mwy o pwynt I gallu gan ni'n nod gobeithio ni yn aros lan y tymor hyn. You go into a game with a game plan, and which we did, and it was very effective, and we were well on top. And like I say, three experienced players have made 2 massive errors, and we've been punished for it. And you know, fair play to Llandudno, you know, because when we start like that and play that well, they have to stay in the game, and they found a way to find themselves in the game, and they win 1-0. So fair play to them.